Yo, what's up? Mwancho mwateneme ya Kiss FM Digital. Kama kawaida nomad the strongest man ever. Mwasa mwateneme ya crown iga just an interviewing another interviewer. Nige kobe ngansu sana. How are you? Karibu sana my brother. Nashukuru bro. Unasemaje? Niko poa sana. Nyasa utuanchiri. Eto kuna kotema. Nagoika toteme. Ense yembosa. Anyway, nche ningo maito yotako maiti na kiara kumanya. Oyo tamanyeti nkoro ku Nyamwembe omoticha sadabokono ka Nyamwembe Dennis mbaro bago chabando kentereva lakini ndoko moticha cheno mwarimu by profession lakini ngene ninganje tamangana yo bararia ngene ni nganje tamangana yo gosemia abantu gwetira ebitabu ngenda gwetira omuziki ebitabu no muziki twakumanyire ngaki entambe Nyamwembe ni gali go interview abasani interview abasani kiki agwire courage okaranga nanjye tiganso kentere aro mete na interact na basani mna basore bagoteba ukitembea na muza marashi utanukia marashi ono ngasangi ndoche ekero tore na baro bwegari me bakonya kobeka chingero chabo twatera na baro buya nje ngateba ndoche ndikegente kiyaga na boke go chigari tosemia abantu igasoka igo gasemia abantu kire tukabere buya ono nyasa utwanche one word of advice which is sabasani must be very robalia gusingira batei egento gyo kanda tebe basani bonse bibagusiga iga totikeo koro muziki bweka tokoro muziki and then we monetize muziki oyo togokoro muziki lakini gwatigara yona abantu bakomanyete no gotera kuka tigo muziki oyo gokora ogokonye togokonya umuziki ogokonye togokonya kubo musani umuye gukomanya gotera gusina bora abatomati gotera lakini oro musani actually kubo musani tere lazima umanya gotera egento kiamana are you communicating to somebody na bora sange modaro eterete mechando gete lakini okune mechande yaye eno motebie solution ero osangi ogwanchire kuborio maita gotera zaidi bondo egento kiamana kuno muntu manyenki omuntu agwetera mechano kiagwetera na kiura mokune aye no mongaini omwana ominto twerina nawe begisirani osani ebinto ebaito aye no mongaini omwana ominto twerina nawe begisirani osani ebinto kora bwango kobange mipango torosa bwango korate mango nyora muna botambe Kiss FM Digital, keep it lighting, yeah man.